Hi guys! My Monday thought. Dili oy karong buntag ba? Um, nag-message mo na ako pagmangkon. So, ang masulti nako guys ba sa una no, dili pa magud kaayo high tech sa una. Kanabang about sa mga birth certificate nato, no? Unya, kanang marong ang spelling or daghan kay mga mali. Ang birthday masayop. Unya, og ang birthday dito mao ang i-follow nimo kana na lang yung nasa imuhang na-record nimo sa kuan sa birth certificate. Although ang birthday nimo di na mao ang real nga birthday. Pero lisod kayo di man ko ta high tech sa una. Karon maka adto ta sa PSA pero kung wala pud na endorse ang imong kanang birth certificate ug aha ka na tao di po na makita sa PSA. Basta lang paita. So, kuan lang kanang unsa ni? Lisod kaayo nya kanang like og mangayo pug kag kanang nakay kuhaon sa office no sa mga sa municipal office ba nakay kuhaon nya panlitan magkuha kag ID. Pangitaan pa sa kag ID, aya ka makakuha kag ID. Unsa man ang style oy? Unsa may ipakita nimo nga magkuha pa gani kag ID nya pangitaan no kag ID? Di masabtan ang kalibutan, di masabtan pero mao na ang mag-suffer ang mga anak dayon, mga anak nga kanang ilahang papa or ilahang mama na nga mali ang mga birth certificate kay kinahanglan man og mag-apply ka. So karon lisod kaayo. So dapat ang karon sa pagkakaron na di na siguro maglisod ang magkuha ang mga mga future generations, mga anak sa mga anak nato kay kuha naman ron, high tech naman, dali raman kaayo. So kung ang pila lang, ang linya lang taas kayo sa Pinas, kung ato kag PSA. Pero ana gyud na basta mag-process na gyud kay mga sacrifices himuon kay di man na magsilbi kung walay sacrifice and with patience also. So maura na siya guys, ako masulti karong buntag. Bye.